Welcome back to my channel. Char, murag dagag views, murag dagag subscribers, murag sikat. Today is January 31 and tomorrow will be our first wedding anniversary! Yay! So guys, karon para mag-celebrate sa among first wedding anniversary, maglakaw mi. So, ubanta kung asa mi paingon. Let's go! So mga best, natakaroon din sa Modesto Coffee and Cuisine, no? So located din siya sa Indahag, CDO. So nagkuan namin din slight stopover before mi mulaw sa Daylayan para sa among pag-celebrate sa among first wedding anniversary. Mana oh. So, sperting ko sugagid sa ulan. Timing kay pagabot namo. Di gid mi makasuroy ani karon. Pero sige na lang, basta importante, kasi pinakabot diri sa among gipaingnan. So mga best, abot na kita diri sa Daylayan Gardens and Resort. So, taud-taud lang ay pa mi makasulod kay nag-register pa si Mrs. So, pag human niya ato karon, pwede na may maka-check-in then plasta lang sa dine mi tapos balik taw niya kita ta outro. Place where they told you what to chase, told you how to run the race, every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself. Morning Dahilayan. Guys, this is the day. Anniversary na gid namo ni Mrs. karon. So, amo ning enjoy karon nga adlaw, tapos enjoy na mo ang view. Isuroy na mo magsuroy makaron nga adlaw. Mag-enjoy lang mi karon ni Mrs. no. Kay mo pagi pag-undang sa ulan pod. So, amo lang ning suroyon kadyot and we will enjoy in the rest of the day. So, sige guys, update mo later.
What a very cold morning here mga bes. Kurog dulot sa bukog. So mga bes, mo diri ang glamping area ng mga accommodation. Kaniya mo accommodation mo sa One Oak kayon. Apa mga tapad. Lahi po na silang accommodation. So ang mga rates sa mga accommodation diri best no, labi na sa glamping area. So ako gibutang sa description box below. So see for the details na lang. Our view. Oh ni. Una yung mga toyo dire, kani nga view. So sa inyong makita no, napoy lain rooms dito sa unahan oh. Ana siya nga mga rooms is good for big families na siya. So dito sa likod, tanaw na to, napay naa dire. So mga best, napo dito sa ibaba oh, toy dako kay nga balay oh. Murag pang big family na gito, good for 10 persons na siguro to pataas. So kita man ni tanawa ni. Okay, takang kimig bangko no, pero duha ra mi ka buok. Kinsa kay molingkod ani lain. So mga best, kung wa pa mo kasuroy diri or kalaag diri sa Dylan Gardens and Resort, try mo laag diri para makita ninyo unsa katsada ang view diri. Para try ninyo yang mga accommodations diri nga pugnaw kaayo nga camping type nga accommodation. Overkill mga bes. Sarap po. Hapit-mapit ang prato. Not yet, oy. Girl, ano na dyan girl? Uy, love you girl. Ay, grabe siya. Harsh. Harsh, YP, harsh.